Coucou tout le monde, mo espere ki zot bien. Pou bann seki pa konn mwa, mwa se Tracy. Bienveni lor mo chaîne YouTube. Mo kone inn gagn de semenn mo pa pe poste, zot pe arsel mwa. Tracy, to aret fer YouTube. Tracy, ki'nn arive, to pa pe fer video. Tracy isi, Tracy laba. Bon, mo'nn revini e kouma zot pe trouve, anfin, kouma zot pe tann dan mo lavwa, mo enn tigit malad, wi. Wi. Bon, pa bliye zot abonn zot, zot like e osi zot comment, partaze ar zot granmer, granper osi. E kouma zot pe trouve, zordi mo pa tousel, mo akonpagne avek Gillian. Bon, ok, zot inn trouv li lor TikTok, et cetera. Donk zordi, nou pou fer enn challenge. Bizin enn challenge mem, a? Bon, seki nou pou fer, nou pou fer eski to'nn deza. Mo kone mo'nn deza fer sa video la, e li pa'nn bien tourne parski mo'nn soule. Mwa, enn tigit mo bwar, mo'nn soule. Vre, enn tigit mo bwar, mo'nn soule. Aster zordi, nou'nn desid pou fer enn eski to'nn deza, et cetera. Par exanp, eski to'nn deza fer enn zafer ki to pa ti bizin? Si li'nn fer li, li pou bizin fer enn shot. E si li pa'nn fer li, li pena pou fer shot. Donk, dan video la, 100% nou bizin koz laverite. Wi, wi, wi. Si inn fer, si pa'nn fer, bizin dir laverite la. Bon, anou koumanse. Mo'nn ekrir 10 kestion, li'nn ekrir 10 kestion. Li poz mwa 10, mo poz li 10, donk mo pou, anfin, se 100%, li pou fer mwa bwar. Me nou gete kouma video la ale. Apre, zot pe demande ki nou pe bwar. Anfet, ki nou pe bwar, kouma apel la? Mo pa kone. Bacardi, sa fer. Bacardi, Bacardi. Konbien poursan sa? 37.5 volt. Alor. Nou pe swiv. Bon, la, kouma zot pe trouve, avan ki nou koumans video la, nou koumans ekrir nou bann 10, 10 kestion sakenn. Donk, wi. Ok, eski to'nn deza kokin dan enn shop? Ah! Ah! Deza mo lagout pa bon. Eski to'nn deza tronp enn garson? E, premie kou pa pe bon la, li pe fini bwar. Pa to lakoz, hein, bien bon. Eski to'nn deza avoy enn video oubien enn foto touni? Ti pou poz sa mem kestion la. E, ti pou poz sa mem kestion. Be, vi ki kouma dir, mo ena mem kestion, to ena mem kestion. Nou reponn li ansam. Ale, enn, de, trwa. Well, cheers. Ah! E non, hein, disclaimer, avan, ha, mari, kan ti pti. Gillian! Wi, kan ti pti. Eski to'nn deza fer dan enn plas piblik? Mo ena mem kestion ki twa. Bon, nou ena mem kestion, kestion la sete, eski to'nn deza gagn clash dan enn plas piblik? Enn, de, trwa. Oh, this is what? Oh! Ouh, mo pe sofe dan mo lekor la. Eski to'nn deza kontan de garson anmemtan? Kontan, kouma dir, dan enn relasion. Non, non, enn relasion, me anfet, to bizin konpran. Kali relasion, me kontan de dimoun an mem tan. Like, deal with two people at the same time. Mon Dieu! Ok. Eski to'nn deza sous lipie enn dan to bann ex? Zame, ofet. Non. Non, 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 non. Bien bon, bien bon. Eski to'nn deza koz to kamarad manti akoz enn garson? Non. Fair enough. Pa bizin koz manti, tou zafer li kone. Latet peze. Eski to'nn deza fos gagn bon? Hein? Eski mo'nn deza ki? Fos gagn bon. Hey! You want to explain? Non, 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 non. Li finn fer. Oh! Ile? Met li, ah! Eski to'nn deza tronp enn ex? Tronpe dan ki fason? Dan tou fason. Koze, riye, plane. Si kouma tronpe, al, mem ena flirt avek enn lot, then yeah. Oh. Eski to'nn deza dormi ar to kamarad so ex? Non. Kifer ou al fer sa? Your friends leftovers, sa. True. Enn zafer bien. Let me not even mention who did. Who? Mention it. Mem dan fami ta. Me sa. Ooh, cool. I'm bare beeping this. Eski to'nn deza retourn ar enn ex? Mo pena pou panse lor la, vide. Arive, ha. Retourn avek enn. La, mo koumans koz boukou la, labwason la. Ah! Bon, non? Non. Mo pe sou, to kone. Li pe vire. Eski to'nn deza deroul ar de garson dan enn zour? Mo ti pou demann mem kestion. Vre? That was the next one. Answer then. Okay, three, two, one. Ti vide. What do you mean, like kiss? Anbrase? Anything. Ninport ki zafer ki to'nn deza. Parski mo gramatin ti ena enn ti garson, ti sez. I'm dead. Eski enn dimoun inn deza trouv twa pe fer? Ide? Ki sa bann kalite kestion? Like, can it be anyone? Like, to mama, to papa, to ser, to frer, to kouzinn, to kouzin. Kouzinn. A stranger. Oh, li pe vinn pa bon, hein? Ankor mo pe tro bwar, li pe vinn pa bon. Oh. Eski to'nn deza retourn ar to ex akoz to pa ti ena rol? Oh, oh. Enn sans mwa avek sa pa konpran kreol. Wi, hein. Ah wi, se bon. Oh, dear. Ay. Bien, pa bon. Ok. Sa vedir nou res de kestion la. Avek enn dernie kestion, nou ekrir eski to ankor. Donk, li pa eski to deza, me eski to ankor. Voilà. Eski to deza pas enn lanwit? Pas enn lanwit, donk ki sa fer? Like. Apre, to pa rekoz ar li ankor. La, zame. Plito zot ki fer sa. Bann sovaz. Yeah, plito zot ki fer sa, kouma dir. Mwen, bye bye. Yeah, non. Well, non. Ewen sou. Eski to'nn deza gagn relasion plis ki 10 fwa? I'll try to think. So body count is a method. I mean, that's a yes, right? Yeah, I think it's you. Li vinn pa bon, li koumans vinn pa bon la. Dernie, eski to ankor? Eski to ankor ena santiman pou dernie personn seki to ti fer li? Non. Non, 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 non. Mo kone to pe get sa. To ti get mo video, mo kone to pe get sa. Me depi la, depi twa, to enn lisien. To enn lisien. Pou seki to'nn fer, to enn lisien. Mo pa anvi tann twa ankor zame dan mo lavi. Mo kone mo enn sou la, me to pa kapav, mo kone mo pe dir. Mo pa anvi tann twa. To enn lisien. I agree, I agree, I agree. Oh, oh. Twa, still. Eski to ankor ena santiman pou... Kisannla? Why you acting? Why you acting? Non. Non. Ah, kifer? Akoz, am I a dickhead? Truly, am I a dickhead? Non, be atann la, non, nou pou koze enpe la, parski mo nepli kapav la mwa. Mem sa lor YouTube la, nou bizin koze. Sa bann ti garson ki kouma dir, vann rev avek sa bann fam la. Zot met zot dan mari trans, we, mo kontan twa, mo pou donn twa sato, mo pou donn twa later, mo pou donn twa lesel. Apre ariv enn moman, to krwar ki zot pli ar fam la, me denigre lisien. Me pou ki to pe pran twa, to pa zoli la, nani. Se ti kokolet man. Mo konpran. Me to kouma, les mo donn twa enn sans. To ki mank lor latet la, to pe trouve la. Non, pa kapav, pa kalite garson la, koumsa pa pe 40 an, kou pe enn serye. Parski to pa kone sa, to pou fer konfians. Me sériezman. C'est la vie, it is what it is. We, me kan nou ti 20 an, nou ena 16 an, fini gagn piti, fini met serye dan zot lavi. Mwa, met dickhead. Again, am I a dickhead? Eh, ki pe arive? Me bref, zot. Bon, c'était la fin de la vidéo. Mo espere zot inn kontan, zot inn get sa video la akonpagne avek Guyane. Si zot anvi retrouv li ankor, comment anba, dir mwa ki kalite video zot anvi nou fer, ninport ki challenge, ki sorti, et cetera. Pa ezite, dir nou anba dan komanter. E wi, mo revini lor YouTube, mo pa ti abandonn zot, se zis ki kouma dir, mo ti bizin enn ti letan lib pou momem, pe enpe malad, tousala, lamidal inn tonbe, pa pe fouti kone kouma pou lev sa kouyonad la. Me bref, c'était la fin. E pa bliye, aktiv sa notifikasion, laklos la, parski boukou demande kan to poste, kan to poste, kan to pa poste. Kan mo poste, zot pou fini kone, mo pe koz dan sou la, mo dir la, hein. Akoz, vre, kan mo sou, mo mari boukou, la. Bon, wi, pa bliye. E wey, mo kone mo ti abitie dir, wey, dan vandredi ki mo pou poste spageti. Me la, mo pe poste kan mo gagn letan, an fet, la. Kan, si zot pe trouv sa video la, kone mo kontan zot enormeman. Atann, atann, avan sa video la fini la, mo pankor fini la. Sa bann ti video kasal, sipa ki ete bann la pe fer, sipa ki lot lot la. Swa pe vinn kre fos kont pou vinn denigre mwa la. Alor, mo pa kone sipa to pe get sa, me rann mwa enn servis ar twa. Aret fatig to letan ar mwa, parski mo pena letan pou twa, mwa. To pe dir mwa koumsa, wey, mo'nn fer sa, mo'nn fer sa, ayo Tracy, kouma Tracy laba. Me ofet, mo pe trouv mwa, kouma dir, enn distraksion pou twa. Kouma to pe gagn mariniste ar mwa. Be ofet, mo pa kalkil twa, mwa. Pli to kritik mwa, ofet, pli mo avanse. Donk, kontign kritik mwa, parski mo pou lao, mwa. Akoz samem to pe asize, to pe get mwa, to pe pran lapenn ziska dernie bout dan video, to pe get mwa la, twa. Donk, mersi to ti view, hein, mersi. Okontrer, avek enn gran mersi pou mo bann haters osi. Mo kontan zot enormeman, si pa ti ena zot, zame mo ti pou avanse dan mo lavi. Si mo ti enn fam bien down, zot 100%, mo ti pou mari abat avek seki zot dir mwa, bann zafer negatif. Me antouleka, mo bien ar zot. Me bann seki mo fans, bann seki kontan mwa, et cetera, kone ki mo la pou zot e mo kontan zot enormeman. Donk, mo retrouv zot dan enn prosenn video. Bye bye, vous zot.